Idolophu ebesaziwa njengeBhayi ngoku inegama elitsha kaca. Gqeberha. Gqeberha. U-Ian Moore waba ngumhlali kule dolophu susela ngeminyaka yo-1950s. Kungoku nje nenkosikazi yakhe sele besidla umhlala phantsi. Baneenkumbulo zemihla yagqithayo ngeBhayi. Le dolophu yasekwa ngo-1820 ngabaphambukeli baseBritani yaze yathiwa yirhuluneli yekoloni uRaymond Duncan egameni lenkosikazi yayo engasekhoyo. I like the idea. What I feel about it is it's not a new name being introduced. It's Gqeberha, which was the original Khoi name. Umasipala ulikhabile ligama litsha esithi indlela ikhethwe ngayo alikho mthethweni. Mbhalele incwadi yokukhalaza esithi minister ndicela ujonge ezi zinto ndisithethayo. Kwesibini ndimisele ikomiti ezawuba ne-university, ezawuba ne-business chamber, ezawuba nabantu becawe, ezawuba nabantu be-civil society, nabantu be-tourism, ukuzama into yoba sixoxe into yokuba ingabi yinto kasodolophu okanye idolophu kuphela, ibe yinto yabantu balapha eNelson Mandela. uBoilerman wasemaxake ngomnye wabantu abakhetha ukuba le dolophu ithiwe ngeGqeberha. uElizabeth asimazi, uDuncan asimazi, ngabaphesheya. So hence ke ndinqwenela into yobana laa Gqeberha uright ngoba ngumlambo osuka from eHanki agqithe ayotsho elantuka eHumansdorp. Dulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha.